IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagbalin ang nabalay tinaangay ng Orthopedic and Musculoskeletal Medical Mission ang naangay iti Pagudpud Primary Care Facility Rural Health Unit Annex babaen iti Paringidaulo ni Crisca Caralieca Guzman, Municipal Health Officer kadwada ti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center Orthopedic Department. Dito ang nagyaman da karigiti amin ang nakipagpaset iti dayto programa kang runaan na karigiti orthopedic specialists, healthcare workers, volunteers kan amin ang nakipagpaset nagyaman dapay karigiti panakabagiti LGU kang runaan na kini Mayor Rafael Ralph Benemerito. Dito ang mention pa ni SBM Rajiv Cholo Benemerito iti aglaplapunusan ang panagyaman daga po karigiti inisyatibo na para iti pagimbagan ti kailianda. Dito ang nagyaman dagiti amin ang napanagpa-check up iti dito ang libre konsultasyon nga injaya ti LGU pagudpud maipanamnama nga daduntumpay di kaso sa programa iti iliti pagudpud. Para iti IFM News, Dolores Martinez Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.